kayak gitu. Kayak model kayak Jatipak ya memang ada di Jatipak sih. Iya jauh sih mah. Iya. Kalau pakai kereta Anak, ya ah. mahal. Woi. Antar pernah sama Cici. Enggak lah. Pak sama Korupi. Oh. Kalau pakai kereta ya satu orang 300.000. Woi. Naik Innova ya. Kayak kelalen, antar tahu rumah. Naik Innova Udah. gitu. Innova lagi tuh bullyingnya belum ada, belum ada. Kelalen ya. Canggung. Baik radio dan spanduk Tapi kalau sobek pakai mobil matic udah capek, Oma. Beneran. karena angin kencang. Kira sama Ya, Korupi. kalau manual sih memang rada capek. Ini sudah Supirnya masih sobek gede. di Malah sana. sering pakai baju Nah, ini. sama Korupi. Ya wong berapa 7 jam? 7 jam nang Hai Surabaya. mana? Hampir. Lah iya Kencang. Hai moga. mana pun Hampir Surabaya. nyobek belok. Ya iyalah. Mana enggak gurnyeta enggak ora metu tol tarolas jam. Dulu malah pikirin nanti kalau ada jalan Di Pakungan. ke Bali, Jalan Sampai Pakungan Banyuwangi. Dawi jalan tol ke Bali. tanggal Aku sadar oh jalan 19 Juni tahun Si apa Suramadu 2022 yang baru ada? Suramadu. Nanti 2022 Belum sampai menceritakan Banyuwangi, Mas. video ini. Oh. Kalau udah sampai Banyuwangi tuh Nah, mungkin kalau sekarang tak ke Bali ya suka naik pesawat. Nanti Saya mobil DP udah berapa jam sendiri mah? Iya. 7 kali Udah kalau buka Banyuwangi. toko Iya, sendiri. pancen. Mana yang Ini mana? jadi di Iki Namporan sebuah toko masak karena lakon. di Namporan Paling ora seminggu ada loh. baliho yang sobek Seminggu nak. menjangan Manggarinan tuh. baliho yang Oh, jahat. mandat hari ya orang kiye. Bolak balik berong di ayan. Kita orang dulu di Hancur Bali, ini. ke Bali terus